Nora Eleonora a bin ku un proyekto di eigenlijk el a bin for di Spaña. Anto esei ta algo ku el a kuminsá aña pasá kaba ku un proyekto ku ta yama Grupo di Sosten. Nan a kuminsá promé ku kinan ku un grupo di hende muher di shelter. Anto asina e ta kanando bai. Ya e aña aki nos a hasi tres grupo di sosten i awor aki nos ta nos di kuater ku mi ta bezig ta dunando, mi ta fasilitando esaki. Nos ta fasilitando na hendenan habla hispana, dus hende muhé habla hispana. Una bes ku bo ta sinta bo mes den un sirkulo, pasobra ta varios hende muhé, anto una bes ku bo sinta bo mes den sirkulo, anto bo ta wak ku bo no ta e úniko hende muhé ku a pasa den un situashon asina, bo ta sinti bo mes identifiká ku e grupo, anto bo ta haña e gana di uit bo mes, ekspresá bo mes, anto asina e ta kana asina fásil. Dus una bes ku nan a haña, nan ta haña e toolsnan, dus e parti di empowerment, e hendenan kita tremendo, bo no por stòp di, bo no por stòp mas nan di bai dilanti, anto sigui empoderá otro hende muhé ku ta eifonan ku ta pasando den e mesun situashon, anto nan ta bisa nan, ok, mi ta ei pa bo. Dan nos ta nos tin hende ku por yuda bo. Violensia no doméstiko no a subi, gewoon simplemente antes hendenan no ta tin e durf di por a sali, di por a kibra silensio, di por a bin dilanti, bo sa mi ta pasando den un situashon, nan no ta por a identifiká. Awor aki nos ta saliendo eifonan, dunando charla, bayendo skol, bayendo trabou, bezig ku e bijvoorbeeld e workshops, workshops ku nos ta dunando. Anto esaki ta hasi ku ta duna e persona e informashon nesesario pa nan bisa ok warda mi ta pasando dor di e situashon aki, mi ta bezig ta identifiká mi mester ayuda. Dus bo sa e kibramentu di silensio ta bin ta bin dilanti. Mi semper ta bisa ku una bes bo sali di un situashon asina bo verwerk e problema ta yega un momento unda ku bo ta Ha, bo tin e forsa sufisiente, bo ta para riba bo pia, anto bo mes ta haña e gana di bai efo, anto yuda otro ku a pasa dor di e mesun situashon. Esaki ta algu sumamente bunita, anto zoizo mi kier a bisa danki na tur esunnan ku a a partisipá den nos workshop, anto asina mes nan tambe ta efonan ta bisando ok ban, dunando forsa na e otronan ku mester di dje.